Okay, so today we are going to discuss pteridophytes. So do you know what is mean by pteridophytes? Do you know something about pteridophytes? Okay, pteridophytes actually the pterido means feather and phyte means plants. Okay, the plants in which the leaves are feather-like, they are known as pteridophytes. Okay, you take down the meaning of pteridophyte. Actually, it is a Latin word. Pteridophyte means pterido means feather, feather, and phyte means plants. The plants in which the leaves are feather-like, feather-like. Actually, feather means the words scales or hairs. That is the feather. The division Pteridophyta includes a group of primitive vascular plants. Actually, these are the primitive. Primitive means old vascular plants or first vascular plants. The pteridophytes, or it is also known as fern. In 11th and 12th, you have studied fern, and their relative are considered as some of the earth's first land plants. Okay, so these ferns are considered as the land's first plants. They grow on the soil. Okay, these are the land first plants. You remember these things. The pteridophytes are considered as first land plants. If you know something new, you take down. Next thing, see here, the pteridophytes are mostly terrestrial or aquatic. They may be terrestrial or aquatic. Terrestrial means they are lived on the soil, and some are the aquatic that are grow in water. Terrestrial means they grow on the soil, and aquatic means they grow on the or inside the water. Some species are also epiphytic and grow on the branches of trees. Okay, some species are epiphytic that grows on the tree trunk or tree branch or a stem that are known as epiphytic. Epiphytic actually it grows on the other plant. It grows on the other plant. They are known as epiphytic. More than 1200 different species of ferns are distributed throughout the world. Okay, here more than 12,000 sorry, different species of ferns are distributed throughout the world. Okay, but in your syllabus there are only five genera. One is Xylotum, second is Lycopodium, third is Slagnella, fourth is Equisetum, fifth is Marcellus. You take down the names of these genera in first year: Xylotum, Lycopodium, Slagnella, Equisetum, and Marcellus. Okay, the plant body is known as sporophyte. Okay, see here, in case of bryophyte, the plant body is known as gametophyte. What the plant body in pteridophyte is known as sporophyte. Here you take down these things. The main plant body in bryophyte is known as gametophyte, while the main plant body in pteridophyte is known as sporophyte. So these are the diagrams of some pteridophytes. I think you have studied this genera in 11th or 12th. Fern. So this is the example of pteridophyte. Next thing, the general characters. We see here what are the important characters of the pteridophytes. They are generally non-woody plants. They are generally non-woody plants. Means they do not wear the wood. But some giant fern can considered as semi-woody. Semi-woody.
woody. Okay, we cannot obtain the wood from these pteridophytes. Okay, the leaves are called as a fronds. Okay, you remember that here. And the question we ask for short notes or objective. The leaves are the leaves of pteridophytes are known as dash dash dash. That is known as fronds. Most are compound. See here, most are compound. The leaves are compound with rachis and numerous pinnae. Almost all have circinate vernation. Circinate vernation means this is the diagram. Circinate vernation means this is the diagram. When the leaves are young, they are coiled. They are known as circinate vernation. They are coiled or circinate. Circinate means coiled. See here. Tightly over the growing tip. These unroll as they mature. They have specialized leaves that produce spores called as the sporophytes. Okay, so here in bryophytes, some leaves are specialized leaves that wears spores or that produces the spores. They are known as sporophytes. Sporophytes. याद रखो हाँ. In pteridophyte, some spores they are produced on the leaves. They are known as sporophytes. You see here the vascular plants with well-developed internal vein with xylem and phloem. Okay, till now in algae, in fungi, in bryophyte, in bacteria, in viruses, in lichen, there is no vascular system. There is no xylem and phloem. But here from the pteridophyte, the xylem and phloem are present. The xylem and phloem are present. They allow the movement of water and nutrients. Okay, so the xylem and phloem, these are the vascular elements. They allow the movement of water and nutrients. Okay, the roots are simple and arises advantageously along the rhizome near the base of the stem. So see here, these are the rhizome, and here the roots arises from the rhizomes. The next thing here, the habits. Pteridophytes are relatively delicate plants. Delicate means nazuk, that only grow in areas where there are suitably moist condition. They grow in moist condition. Okay, they grow in moist condition when the water is available. They favor shelter areas under forest canopy along creek and stream and other sources of prevalent moisture. They cannot grow readily in hot, dry areas like flowering plants and conifers. Means they cannot grow in hot condition. They prefer the moist condition. See here, the sporophyll and the sporangia. See here, the sporophyll and the sporangia. Actually, I have told you sporophyll means the leaves which wears the spores. They are known as sporophyll. Okay. See here, reproduce by spores, not by seeds. Generally, the pteridophytes they reproduces by spores. Here, the seeds are not produced, so they are seedless plants. They are seedless plants. So they are known as cryptogams. Okay, in pteridophytes, the seeds are not formed. चलना कॉलेज The seeds are not तुम जाओ formed. कॉलेज The seeds are not formed. Here, reproduction involves production of spores inside the special structure called as the sporangia, which occurs on the ventral surface of the fertile leaves, called as the sporophylls. In case of fern, you have seen on the surface of the leaves, particularly on the ventral surface. The leaves wear the spore producing organ that is known as sporophylls. The plant may be homosporous, means the plant wears the same spores. Producing only one type of spores are heterosporous, means the plant produces the two different types of spores. One is
microspores, and second is megaspores. That is seen in heterospores. Hetero means different, spores means spore. See here next the reproduction. The spore germinate, produce haploid gametophyte. You can see here, after the spore germination, the gametophyte is formed. It is exactly opposite from the bryophyte. In bryophyte, the main plant body is gametophyte, but in case of pteridophyte, the main plant body is sporophyte. Here, the spore germinate, produces the haploid gametophytes called as the prothallus. Prothallus, याद रखो, prothallus किसको बोलेंगे? That is gametophyte. If prothallus is tiny heart shape structure with rhizoids. It is independent and chlorophyllous. Here the gametophyte is independent chlorophyllus. It wears male reproductive organs called antheridia and female reproductive organs called as the archegonia. Okay, see here, after germination of the spores, haploid gametophyte is formed. That gametophyte is green in color, that is having rhizoids. It is known as prothallus. It wears male sex organ, that is antheridia, and it wears female sex organ, that is called as archegonia. The homosporous pteridophyte produces bisexual gametophytes, while heterosporous pteridophyte produces the unisexual gametophytes. See here, in gametophytes, production is of oogamous type. Antheridia produces the antherozoids and archegonia encloses the egg set. Here, what is the oogamous? Actually, oogamous means here the male and female gamete are different. The male gamete is motile and female gamete is non-motile. Fertilization requires water. The diploid zygote is retained in the archegonial venter neck of archegonia, where it develops into embryo. Embryo developed in situ after fertilization, and sporophyte remain attached to the gametophyte till the development of the oocyte. The life cycle includes an alternation of diploid sporophyte generation with haploid gametophytes. Here, the life cycle includes here the diploid sporophyte is alternate with haploid gametophyte. The sporophytic generation is dominant in the life cycle, and the gametophytic generation is short-lived, that depends on the sporophytes. Okay, so here the some importance of the pteridophytes. The pteridophyte used as a medicine. Herbalists have educated some fern species for treatment of ulcer, rheumatism, intestinal infection, and various other ailments. Okay, so these are used as a medicine. Next, that is as a food. Various non-Western cultures have used the starch-rich rhizome and stem of some fern species as a food. Tubers from the king fern are traditional food in New Zealand and the South Pacific. Ferns tubers were used for food near about 30,000 years ago in Europe. So here, 30,000 years ago, the fern tubers are used as a food. 30,000 years ago, these tubers, they are used as a food. Horticulture. See here, horticulture. Many pteridophyte ferns are popular horticultural plants and are grown as a landscape plant for cut foliage and also house plants. These are the examples: Nephrolysis, Boston, fern. These are the examples. The word nest, fern, etc. Fossil fuels. Here, fossil fuels means the fuels, the plant that are fossil. They are present in the fossil form. They are not present, but previous period they are present.
So from these plants, coal, oil, and natural gas is obtained. Green manure. So here azolla species are very small floating plants having the ability to fix the atmospheric nitrogen. If you remember that azolla, actually it is a member of pteridophyte. It helps in nitrogen fixation and used as a fertilizer in rice, paddies, particularly in Southeast Asia. Southeast Asia. Removal of heavy metals. First have been studied and found to be useful in the removal of heavy metals. Removal of heavy metals, especially arsenic from the soil. Example, terris. This is the name of the species. Noxious weeds. Salvinia molesta is one of the world's aquatic weeds. One of the world's aquatic weeds. नहीं ये Okay, so यार उधर गाड़ी में ना यार. This is about the general account of the bryophytes. If you have any doubt, you can ask the question. As I have told you in your syllabus, there are 5 genera. There are 5 genera. There are 5 genera, namely Xylotum, Lycopodium, Selaginella, Equisetum, Marsilia. These are the 5 genera. Okay. Okay, so if you have any doubt, you can ask the question. अगर आपको कुछ पूछना है तो पूछो तो इसकी स्क्रीनशॉट लेने का तो लेके ले लो, रख के ले लो, ले लो. अदनान कुछ पूछना है? नहीं सर. अब्दुल खवी हाँ बोलूँ सर. कुछ पूछना है आपको? नहीं सर. हाँ फिर कौन है? देखो इसके बाद अफरोज खान कुछ पूछना है? नहीं सर. नहीं सर. असमा ठीक है. हाँ देखो आप कुछ पूछना है तो टेरिडोफाइट याद रखो. दे आर फर्स्ट वेस्कुलर लैंड प्लांट. जो दुनिया में सबसे पहले जमीन पे प्लांट आए टेरिडोफाइट प्लांट थे, ऐसा कंसिडर करते. हाँ जिनमें वेस्कुलर सिस्टम आई, जैसा कि आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा हुआ है. क्या क्या पढ़े आपने? अलगी पढ़े, पंजाई पढ़े, ब्रायोफाइट पढ़े, टेरिडोफाइट पढ़े. हाँ लाइकेन पढ़े. हाँ बट वेस्कुलर सिस्टम स्टार्ट्स फ्रॉम द टेरिडोफाइट. जाइलम और फ्लोएम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? टेरिडोफाइट. याद रखो जाइलम और फाइलम कहाँ से हो रहा है? टेरिडोफाइट. हाँ जाइलम का काम क्या है? फूड कंडक्शन करना. और फ्लोएम का क्या है? सॉरी, जाइलम का काम है वाटर कंडक्शन करना और फ्लोएम का काम है फूड कंडक्शन करना. अब जमीन में से गीजा कैसे ले जाते? प्लांट मालूम है क्या? जड़े रहते ना, जड़े वेस्कुलर सिस्टम रहती, जाइलम और फ्लोएम रहते. हाँ तो बोलते वेस्कुलर बंडल. उनका काम क्या है? जाइलम क्या करता है? वाटर ले जाता है नीचे से ऊपर तक. फ्लोएम क्या करता है? फूड ले जाता है नीचे से ऊपर तक. दैट इज द वेस्कुलर सिस्टम. इसको बोलेंगे वेस्कुलर सिस्टम. तो याद रखो इतने जो सारी चीजें बताई गई हैं. हाँ अगर कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं आप. है कुछ डाउट? सर एक बार रिमूवल ऑफ हेवी मेटल्स बताओ. हाँ तो क्या रहता है मालूम है क्या? फॉर एग्जाम्पल देखो क्या रहता है मालूम है क्या? जैसा अभी ऐसा बोलते हैं. अब आपके सिलेबस में एक एग्जाम्पल है इक्विजिटम. हाँ इक्विजिटम, उसका नाम है हॉर्स टेल. याद रखो हॉर्स टेल. क्या नाम है उसका? हॉर्स टेल. लिख के ले लो इक्विजिटम हॉर्स टेल. ऐसा ऐसे कंसिडर करते हैं जहाँ पे इक्विजिटम है वहाँ सोना रहता है. समझ में आ रहा है? हाँ लिखो एक बार नाम बोलो सर. इक्विजिटम. अगर आपके सिलेबस में है इसको हॉर्स टेल नाम है. तो क्या करते हैं? मेटल डिटेक्टर करते हैं. मेटल डिटेक्ट करते हैं. वो जहाँ पे इक्विजिटम है वहाँ क्या लगा ऐसा अंदाजा करते कि वो सोना है. दैट इज द मेटल डिटेक्टर. दैट इज द मेटल डिटेक्टर. क्या है वो? मेटल डिटेक्टर. इसको बोलिए मेटल डिटेक्टर. आगे समझ में? अब क्या करते हैं? जो सोना ऐसे जो हैवी आर्सेनिक मेटल थे, जो भारी भारी जो मेटल थे, इधर देखो. हाँ यहाँ लिखे वाला है ना, removal of heavy metals. Once have been studied and found to be useful in the removal of heavy metal, especially arsenic from the soil.
वेयर द टेरिस प्लांट इज प्रेजेंट। और टेरिस मतलब नाम है, इसका नाम है टेरिस प्लांट, एक टेरिडोफाइट के जनरा का नाम है। अगर जहाँ पे टेरिस है वहाँ पे एर्सेनिक मेटल रहते हैं, और जहाँ पे इक्विजिटम है वहाँ पे गोल्ड रहता है, सोना, ऐसा वो डिटेक्ट करते हैं। ठीक है, वो वीडियो में नहीं। ठीक है, अब आपकी सिलेबस कैमरा देखो, बंद। अब यहाँ ये देखो, अब क्या करेंगे, अब साइलोटर्म है, स्टार्ट में साइलोटर्म लिख के ले लो, उसका नाम लिख के ले लो, और नेक्स्ट पीरियड अपन साइलोटर्म बंद है देखेंगे। मेरे। हाँ, ये साइलोटर्म, हाँ, इसमें पी साइलेंट है, PSILOTUM, साइलोटर्म, दैट इज द वेस्कुलर प्लांट। प्लांट देखो साइलोटर्म कैसा सिंपल प्लांट है, इसमें लीव्स क्या है, स्मॉल है। दूसरा स्लाइड देखो, ये साइलोटर्म, हाँ, इसी डायग्राम से साइलोटर्म, ठीक है, ये ऐसा पूरा प्लांट ऐसा है, हाँ, ठीक है, ऐसा प्लांट है, हाँ। तो ये नेक्स्ट पीरियड में देखिए, होगा इसमें कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं आप, कुछ पूछना है इसमें आपको। तो टेरिडोफाइट समझ जाएगा ना, टेरिडोफाइट नाम क्यों दिए इसको, टेरिडोफाइट नाम क्यों दिए, टेरिडो मीन्स फीदर, फीदर किसको बोलते, पर को बोलते, पर स्केल्स रहते ना परिंदों के जिस्म के, फीदर बोलते पर। फाइट मीन्स प्लांट्स, फाइट बोलेगा प्लांट्स, ऐसे प्लांट जिनमें लीव्स कैसे हैं, फीदर लाइक है, उसकी क्या बोलेंगे, टेरिडोफाइट। These are the first vascular plants. They are present on the land, जिसमें वेस्कुलर सिस्टम पहले आई, वैसे प्लांट्स हैं जो जमीन पे आए, ठीक है। और तुम कब गए थे? तो पूछना है इसमें, कब जा रहे हो? ठीक है। और दूसरी बात देखो, हाँ, अब आपकी एग्जाम की डेट आई हुई है, हाँ, ये मंथ लास्ट में है, और ऑनलाइन एग्जाम होंगे, पहले जैसे हुए थे वैसे एग्जाम होंगे। अगर आपका पेपर 50 मार्क आए तो 25 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जो पहले जैसा टाइम दिया वैसा टाइम दिया वाला आपको, ठीक है, हम स्टॉप करेंगे फिर, ठीक है। साथ कादरी कुछ पूछने का है क्या, साथ आवाज आ रही क्या, हाँ सर। पूछने का कुछ, नहीं सर, सर प्रैक्टिकल का भी पूछने का। प्रैक्टिकल अब डेट डाले वाले ना, प्रैक्टिकल सेकंड सेमेस्टर के होंगे Yes, पहले, sir. हाँ, ठीक है सर। सेकंड सेमेस्टर का डेट आई हुई है, सेकंड सेमेस्टर वाले आपको सेकंड सेमेस्टर है ना, अब पहले एग्जाम होने वाले हाँ शायद, सर। हाँ, पहले होने वाले। अगर आप इन्फॉर्मेशन आए तो डाल देंगे आपको व्हाट्सएप से, हाँ, व्हाट्सएप पे। ठीक है, थैंक्स। ये समझ में आ रहा है कुछ इसका, हाँ सर। स्टॉप करेंगे आप फिर, स्टार्टिंग में कौन कौन देखेंगे, है भाई, अदनान, अब्दुल कवी, नो डाउट, जौहर, ठीक है, चलो अल्लाह हाफिज़, हाँ, यहाँ स्टॉप करेंगे, हाँ। अगर कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं, हाँ? और मैंने कल लोगों को डाल दिया आपको प्रैक्टिकल का और थ्योरी के नोट डाल दिया, देखिए क्या आपने, हेलो, हाँ अभी कॉलेज कब से चालू होने वाले थे, मतलब होने वाले हैं, कुछ पता चला क्या? अभी कुछ भी नहीं आएगी, हाँ? अभी कुछ नहीं आएगी, जो अभी एक्सेप्शन आ रहा है, हाँ, मुझे नहीं चल रहा, थोड़े दिन चालू हो जाएंगे, हाँ। सर, सेकंड सेम की एग्जाम कब से है? और डेट दिया ना बेटा 29 तारीख बोल के जुलाई, अभी डेट तो थर्ड ईयर के सेकंड ईयर के आए बोले हैं क्या, फर्स्ट ईयर का तुम्हारा कैसा है देखने सिस्टम देखने, अगर मालूम करता मैं आपको, ठीक है, आपके ग्रुप में डाल देंगे क्या इन्फॉर्मेशन है, हाँ? ठीक है भैया, स्टॉप करेंगे, अल्लाह हाफिज़, ओके सर। अल्लाह। अल्लाह हाफिज़ सर।